M be ɲiŋ ne fo la de. M be ɲiŋ ne fo la. Maala wo maala kaŋ faata, wo te nte la problemoo ti. I daajikoo, i ye wo le moyi samba dii daakaloo kono. Bari a maŋ i too ke jee. Ite la kamfaa, wo ka nte miira le. Maalaŋo maŋ beteyaa. Niŋ i ye a je m be n na ɲiŋ baari musoolu neŋ na ɲiŋ social media kono, n ko i ye ke kuntolu la. Daafeŋ jawubaalu le mu ntolu ti. Bankoo la tardewo ntolu le mu. Niŋ i ko i be diyaamu la n na kuwo la baake, i ko haa, bari i ye a loŋ maalaŋolu le ka bankoo samba ɲaato. I ka a samba ɲaato ɲaameŋ, i ka a tiɲaa wo le ɲaama fanaŋ. Maalaŋo be wo le ɲaama. Bankoo la taaɲaato advance o, ate le mu de. Bari ate le ka a tiɲaa fanaŋ. Saayiŋ ŋa kaafiri kafoo le loo, ka misilimeyaa bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, woto ka a lamfu, woto ka moolu ɲaadundi. Bii niŋ maalaŋolu naata i patii dila n na tambindi bankoo kaŋ. Haketu kodoo miŋ be i bulu aniŋ i la taamoo, i ye wo le kafu ɲoo kaŋ. Wo mu muŋ ne ti? Wo mu ɲiŋ na tawhiidoo le, ka wo le lamfu. Ala ɲaasilaŋo le ɲiŋ bankoo muta. Ka duwaalu bee lakati, ka i bondi jee. Miŋ bi jaŋ wo le mu ti ko ali n na lamoyi. Ŋa seehoo doo le faŋo soto. Ndeysaan, n lafita a kumandi la Abubakar le la. Bari too ɲiŋ buka a manankuŋ noo n daa kono. Ate fanaŋ mu n na fondinkelu le mu. M bee te ke noo la DJ-lu ti. M bee te ke noo la footballaalu ti. Bari fo n se moolu soto n fee fondinkee kundaa, minnu be daajikoolu mara la, minnu be daajikoolu kanta la, minnu be kuma la daajikoolu tooyaa la. N taata sunna moo kiliŋ jiibee naŋ. Mato ŋa kuma kiliŋ fo ali ye sunniyo niŋ suufiyo la kuwo to. Sunniyo aniŋ a la kumbiya maŋ haasidiyaa. A ye miŋ wuluu, a ye miŋ ŋaniya wo ye, a ye wo le ŋaniya ite fanaŋ diŋo ye. Ate diŋo, a ka a tanka miŋ na, a kana a sumaŋ a la. Niŋ a ye diŋo je, a be wo le fo la a ye pour a kana a sumaŋ a la. Wo le a la kuwo diyandi nte ye. Sunniyo be daajika kantoo la pour daajikoolu kana jani alikiyama. I maŋ tara kuu to ɲiŋ duniyaa fo a bulaa maŋ beteyaa, ŋa taa dulaa to miŋ beteyaata. Ntolu bee be addictiriŋ kuulu la, n na niidiyaa kuwolu be jee le m be addictiriŋ miŋ na. Wo niidiyaa kuwolu minnu be ntolu bee bulu, a naata le pour ka a bondi n bulu. A bondoo be koleyaa la le, bari a ye n kanu le. Sunniyo ye miŋ ŋaniya faŋo ye, a ŋaniya a la dimbaalu ye, a ka wo le ŋaniya wandi diŋolu ye. I taarambuloo mu wo le ti. Wo diyaata nte ye baake. Wo nte moo jawu ti. Niŋ i ka kuyaa le ŋa ɲoo poɲe rek, ŋa kuma jawolu fo ɲoo ma. Bari niŋ i siita i taata i niŋ hakkiloo la, deep down, i ka i la kaburoo jiibee, i ka sunniyo kumakaŋo moyi, ite be a loŋ na muntoo le nafaa. N siita ŋa ɲiŋ kuwo miira. N ko niŋ ntolu bee ko m be ke la denkililaalu ti, footballaalu ti, DJ-lu ti, mariyasoolu niŋ kuu kotendoolu, jumaa le be daajikoolu fo la? Ɲiŋ bankoo felenta la misilimeyaa bee lamfuta. Saayiŋ ntolu be wadanilaalu soto la noo ɲaadii le saama, n diŋolu tooyaa la? Jumaa le be n danna na kaburoo kono? M be ɲiŋ fo la jaŋ. Sanji 20 kontoo to, i be musoo je la juu kenseŋ baa ka tambi Gambiya. Alifaalu ɲaatilu juu kenseŋ baa de. I be a fo la ɲiŋ nte wo misilime bankoo ti, n ka miŋ nene fo nuŋ ko World Wide Tithe Trophy, i ye miŋ dii Gambia la. Just last few months ago. 20 years time, i be a je juu kenseŋ baa tili kuntee, a be tambi la musoo. Moolu te kuu noo la, because systemoo bee tiɲaata. Niŋ Ala maŋ manta bee, i be n diŋolu je la Blue Film website o to, nte le ŋa ɲiŋ fo, take it to the bank. It's a wisdom talk. Wisdom people le be n understand. I be n diŋolu je la Blue Film website o to. Senegal felenti misilimoolu bi jee. Nuŋ to misilime bankoo lemu 100%. Bari a bee tiɲaata le now. Dantaŋ ne tuta. Saayiŋ i ka moolu le batu. I ko i be Gambia niŋ Senegal bee bula la miiraŋ kiliŋolu kono, miiroo la karoo la. Casamance misilime baalu le be jee. A misilime problème te Casamance. Guinée Bissau misilime baalu le be laariŋ jee. A misilime kuu problème te jee to. Bari ɲiŋ banku fuloolu, i se Gambia bula i tankaa kono, i maŋ a kalamuta ko feŋ ne be i tankaa kono. Bari ɲiŋ Gambia miŋ be dooyaariŋ tenteŋ, a felenti saayiŋ diinoo be bayi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Jumaa le mu, kafu fula le loota jaŋ. Wo kafoolu minnu loota, i loota kuu fula le. I loota diina kajafoolu le ka moolu haaɲindi Ala la. Aniŋ i loota siyo fanaŋ tooyaa la mandinkayaa la. Ka mandinkoolu labeŋ ko alifaa foloolu. Nte kabiriŋ m baa ye n wuluu, nte dene maŋ mandinka alifaa je mandinka duu. Minnu loota i ko itolu be diinoo le kajafi la, woto ka moolu haaɲindi Ala la, woto ka kiilaa la siloo kajafi, woto ka ke konnantewolu ti. Nte nene maŋ a je Mandinka duŋ. Ɲiŋ dindiŋolu fele ti i ye a dati, i loota le kafoo. Kafoo. I loota i bitita bukoo miŋ kooma, i ka a fo wo le n koo. Because Mandinka bukoo ne, i taata biti wo kooma. I be Mandinkoolu bee tookuuyaa kaŋ, i ko i la alifaa foloolu. Ali ŋa muru n na alifaa foloolu la kuwo to. So alifaa foloolu be diina keloo la nuŋ. Ali la alifaa foloolu be muŋ ne kaŋ, i be ɲaalu le jeerindi kaŋ Ala la, woto ka n haaɲindi Ala la. Wo le mu ali taaraŋ buloo ti. Ali ka wo le tandi ntolu la. Wo le ye a saabu n ka ali ko atolu, ali be ali la alifaalu tookuuyaa la, niŋ ali la lasiloo tookuuyaa la, ali be Mandinkayaa tookuuyaa la, atolu. Mandinkayaa maŋ kuuyaa de, ali taaraŋ buloo le wututa Mandinkoolu tooyaa la. Bari Mandinkoolu ye i faŋ disikoloŋ jee le, because muŋ na atolu le mu wo faloolu ti. Tooleŋolu ɲiŋ. Nte, kabiriŋ Gambia wuluuta, fo nte mamoolu ye bankoo yelema i tuloolu kono, nte nene maŋ moo sii ye soto Gambia kono, minnu ko itolu ka moolu le haaɲindi diinoo la, woto i be keloo le ke kaŋ ka n fara Araaboolu bala, woto ka taa ka loo i faŋo le jana. Very sad, kafoo lom, miŋ be Tubaabuduu jaŋ. Kabiriŋ i be Gambia nene maŋ loo, i naata Tubaabuduu kono jaŋ i loota. I farata ɲoo i teema. Itolu bee daa ka sooti hadiisoolu le la, i daalu ka sooti diinoo la. Kafu fuloolu bee. Ali ko ɲiŋ mu ntolu la kayiroo le ti. Ɲiŋ nte n na kayiroo ti. Moolu sotota minnu ka buloo kosi i ye ka a fo i ye keep it up. Niŋ i faata i bi taa kaburoo kono, i be i ɲininkaa la, i ye kafu jumaa le bula jee i tooyaa la. Feŋ fula le be duniyaa kono, tiɲaariŋo niŋ beteyaariŋo. Kep. Ala ye wo le daa. Suutoo tiloo, kandoo sumuyaa, kumboo jeloo, musoo kee, santoo niŋ duuma, jenkoo lom tiliŋo. Kabiriŋ i ka taa kaburoo kono, i ye kafu jumaa le bula jee i tooyaa la? Furee keesoo miŋ be danna na kaburoo kono, a babaroo be bo la yiroo miŋ bala, Ala ye wo yiroo kuufu le. I bi taa kaburoo kono, a te mee la, furee keesoo miŋ be danna na, a babaroo be bo la yiroo miŋ bala, Ala ye wo yiroo kuufu le. A be soroŋ kaŋ ne, a ka ite le batu. A ka ite le batu. Moolu minnu be danna na kaburoo kono, i be niyo la le, i maŋ faa foloo. Ite le be faa la, wo koolaa itolu le naa faa, bari i maŋ faa foloo. Kasankee ɲanta a saŋ na bitikoo miŋ to, a bitikoo henaŋ, a be sariseeriŋ ne kendeke, a be taama kaŋ, a maŋ boyi. Wo kasankee ite le taa mu, wo te waafi la moo ma, ite le bi naa. Julu kesoo miŋ be siti la a la, a be bitikoo to. Diŋo miŋ ɲanta waafi la i ma, wo diŋo be jee le. Ala ye wo daa le. A be baluu la, i be faa la a ɲaa la, i be julu kesoo saŋ na a bulu, i be siti la, i be i dii la i maariyo la. Niŋ ŋa i dii i maariyo, n buloo konkoŋ, ŋa a fo a tuta i naa bulu jee. A be i ɲininkaa la, i ye kafu jumaa le bula jaŋ? Tiɲaariŋo niŋ beteyaariŋo. Moolu ka diinoo jayi. Atolu ka a jalayi. I ye ntolu neenee le, n samba nuŋ jee. N be nuŋ jee. Ala le ntolu maŋ taa beŋ. Hani saayiŋ ŋa nimisoo be n na. Ntolu ŋa a miira sunni suufi le mu ɲiŋ ti. Yaari faŋ kafoo le miŋ konomaata. A ka naa Kemet le wuluu, a ka naa a tribal movement le fanaŋ wuluu. Dindiŋolu wulita i kafoo loo, ka wutu Mandinkoolu tooyaa la. Ka Araaboolu koŋ, ka kumoo siifaa bee fo Araaboolu ma. I ko ŋa muru n na alifaa foloolu kaŋ. I ka a miira niŋ Mandinka alifaa doolu le nene naata jaŋ, minnu ye a loŋ ko Araabu koŋo loŋ, Kiilaa lasiloo kajafi, ka hadiisoolu kajafi, i ko Araabu alifaa foloolu ka wolu le taarambuloo taa. Alifaa jumaa le sotota Mandinkaduu, minnu ka hadiisoolu kajafi? Nte maŋ a loŋ de. A nene maŋ soto kabiriŋ n baa ye n wuluu, n nene maŋ a moyi Mandinka la. Ɲiŋ dindiŋolu naata Tubaabuduu. Wi-Fi free, i ye wo le londi. Ka i la jahannama seleŋ seleŋ daŋo dadaa. Allahu akbar. Ɲiŋ Gambia maalaŋo le be a tiɲaa la. A bee be duŋ na ɲoo to. Tiɲaa jamaa bi jee, niŋ i ye a kisikisi baake, ntolu le ŋa a tiɲaa. Ɲiŋ Gambia la lanfoo bi jee, a la tiɲaa jamaa bi jee, ntolu le ŋa a tiɲaa. Nte le ŋa ɲiŋ fo, ntolu le ŋa a tiɲaa. Ŋa kuu ke ɲoo la. Ŋa kuu ke ɲoo la dimbaayaalu la. N ka kuu siifaa taamandi naafuloo la kuwo la. A semboo warata. Ntolu le ka a dadaa, ntolu le ka muru ka a bee tiɲaa. Ka kaafiriyaa soso a kono faa tep. Niŋ kaafiri miiroolu ka seyi naŋ. Dantaŋ ne ka kana n kono. Dindiŋolu be ɲiŋ TikTokolu kono jaŋ, ali taa ali ye i jiibee, i be looriŋ kaŋ jumaa le tooyaa la? I be looriŋ bukoo doo le tooyaa la. Wo bukoo naata le puru nte niŋ itolu. Bari i taata le i ye wo bee miniŋ, ntolu minnu ye a loŋ ko n maŋ ke bukoo diŋolu ti, i ye ntolu londi kafoo kooma. I ko ali n so semboo la, bari ɲiŋ bukoo mu ntolu le taa ti. I taata Araaboolu yaa, ka hadiisoolu kajafi, i ko i la alifaalu taarambuloo. Alifaa jumaa? Nte ŋa Mandinka kiliŋ ne loŋ. Mandinkayaa, ŋa kiliŋ dammaa le loŋ. Wolu lemu jumaalu ti, minnu niŋ wo siidoolu kafuta ɲiŋ bankoo kaŋ i ye diinoo tutu. Kabiriŋ n be bo kaŋ fiiloo kono nuŋ, i ka diinoo naati tumoo miŋ na, kabiriŋ n be nuŋ fiiloo kono diinoo maŋ naa, n bee le dunta ɲoo la jee to. Jamaani kiliŋo le n bee dundi ɲoo la jee to. Woto moo maŋ tardee kooma.